ហើយនៅថ្ងៃនេះប្រិមិត្តលោកអ្នកនឹងបានជ្រាបតាមរយៈប្រធានបទដែលយើងលើកយកមកជជែកគឺការរលាកឆ្អឹងស៊ីនុះមុខនិងអាការៈឈឺក្បាលចាប្រិមិត្តប្រហែលជាឆ្ងល់ហើយប្រហែលជាឆ្ងល់ដូចនឹងខ្ញុំដែរចាថាម្ដងថាស្អីគេជំងឺរលាកឆ្អឹងស៊ីនុះនៅមុខហ្នឹងចាព្រោះពាក្យថានៅមុខ គិតថាប្រហែលជារង្វង់មុខរបស់យើងហ្នឹងចាអញ្ចឹងជំងឺរលាកឆ្អឹងស៊ីនុះមុខហ្នឹងនេះខ្ញុំគិតថាវាជាពាក្យបច្ចេកទេសសម្រាប់ផ្នែកវិទ្យាសាស្ត្រអញ្ចឹងជំរាបសួរលោកវិចិត្រតាមម្ដងថាតើអីទៅជាជំងឺរលាកឆ្អឹងស៊ីនុះនៅមុខហ្នឹងហើយវាមានអាការៈឈឺក្បាលយ៉ាងម៉េចខ្លះលោកវិចិត្រដឹងចាបាទមុនដំបូងខ្ញុំសូមពីពណ៌នាអំពីអ្វីគឺជាចង់សាញ់នោះគឺជាប្រហោងមុខ ធ្វើយើងនឹងពីរវាមានមុខងារទី1បំពងសំឡេងបន្តមកធ្វើឲ្យសំឡេងយើងពេញលោះណាបាទឧទៅវាមាន4វាជាឆ្អឹងជាគូដូចជាសាញ់នឹងស្នមុខដែលយើងហៅថារលាកសាញ់នឹងស្ពោះបន្តមកវាមានលើថ្ងាសយើងចំពោះក្មេងវាមាននៅជាប្រហោងរួមផ្នែកបន្តមកវានៅខាងក្រោយបាត់រលាកក្បាលតើអស់វាមាន4គូឧទៅ ចឹងហ្នឹងវាធ្វើវាមានមុខងារទី1វាធ្វើឲ្យយើងហ្នឹងលាងសម្អាតកោសិកាក្នុងរបស់យើងទៅពេលមានមេរោគអីផ្សេងៗដែលវាបញ្ចេញនៅកោសិកាការពារក្នុងខ្លួនដើម្បីព្រោះយើងដកដង្ហើមចឹងវាតែងតែមានមេរោគដកដង្ហើមចូលតាមបំពង់ដង្ហើមយើងហើយដល់អញ្ចឹងចឹងសាញ់នេះទាំងអស់វាលាងសម្អាតហើយក៏វាមានអង់ស៊ីមការពារ កុំឲ្យយើងនឹងរលាកបាទហ្នឹងហើយទៅពេលអ្នកខ្លះអត់មានឆ្អឹងសាញ់នឹងហ្នឹងវាធ្វើឲ្យគាត់ហ្នឹងមានអាការៈឈឺក្បាលចាបាទហ្នឹងហើយអ្នកខ្លះអត់មានពីកំណើតក្មេងខ្លះអត់មានពីកំណើតនៅលើថ្ងាសដល់អញ្ចឹងគាត់ឈឺក្បាលហូតបើតើហ្នឹងជាធម្មជាតិដោយសារគាត់កើតមកមានការវិវត្តខុសប្រក្រតីបាទបើទៅការរលាកហ្នឹងវាគឺជាការរលាកមួយជា ពេលតើវាមានការរលាកធ្វើឲ្យហើមបាទដល់ពេលវាហើមយូរទៅវាធ្វើឲ្យមានរោគដែរមិនត្រូវការខ្យល់ហ្នឹងខ្លាចទៅជាខ្ទួយផ្សេងៗអញ្ចឹងមិនពេលខ្លះអ្នកខ្លះដល់ដង្ហើមទៅមានធុំក្លិនស្អុយដោយសារមានការរលាកសាញ់នៅក្នុងមុខហ្នឹងបាទចំពោះក្មេងយើងជួបចាស់អញ្ចឹងគឺរលាកនៅចន្លោះភ្នែកបាទហ្នឹងហើយដែលពេលខ្លះពេលក្មេងមកដល់ហើមភ្នែកហើមហើយយើងត្រូវសង្ស័យបាទហ្នឹងហើយបាទអូចា លោកវិជ្ជាមិនដឹងជាទូទៅជំងឺរលាកឆ្អឹងស៊ីនុះនៅមុខនឹងអាការៈឈឺក្បាលហ្នឹងវាកើតឡើងចំពោះតែក្មេងភាគច្រើនក្មេងឬក៏មនុស្សធំយើងកើតដែរភាគច្រើនយើងកើតឡើងនៅមនុស្សធំច្រើនបាទដោយសារវាមានកត្តាបរិស្ថានជុំវិញគួរផ្សំដូចអ្នកខ្លះគាត់ពិសារបរិយនឹងហ្នឹងអ្នកខ្លះមានបញ្ហាដូចគាត់ធ្លាប់ជាកើតជាអ្នកជំងឺហឺតអាស្មាដែលទាំងអស់នេះហើយវាធ្វើឲ្យមានបញ្ហាធ្វើឲ្យគាត់នឹងឆាប់រលាក ក្នុងចូលមករបស់គាត់ឬក៏អាលិសាញ់នេះបាទនៅពេលយើងជួបបែបនេះវាមានដូចគេសិក្សាដូចមាន300 300នេះជាតិពុលដូចគេយើងជួបបែបនេះដល់អញ្ចឹងទៅវាធ្វើឲ្យកោសិកាផ្លូវដង្ហើមនៅច្រមុះនៅយើងហ្នឹងវាខ្សោយដល់អញ្ចឹងទៅគាត់ងាយនឹងមានរលាកអាសាញ់នេះតែយើងហៅថាឆ្អឹងធ្ងន់ នៅខាងមុខណាហ្នឹងហើយចាចាអូអញ្ចឹងភាគច្រើនគឺមនុស្សធំមនុស្សពេញវ័យនឹងដោយសារតែកត្តាបរិស្ថានមិនស្អាតអីចឹងទៅដោយសារតែការប្រព្រឹត្តប្រចាំថ្ងៃរបស់គាត់អ្នកខ្លះក៏គាត់ពិសារបារីចាហើយអញ្ចឹងធ្វើឲ្យគាត់ឆាប់រលាកចាពេលដែលរលាកហ្នឹងគឺបណ្ដាលឲ្យធំក្លិនចេញពីច្រមុះតែម្ដងចា មិនធំក្លិនធម្មតាលោកចឹងបាទវាដូចជាធំក្លិនស្អុយស្អុយដូចសម្រាមអញ្ចឹងធំក្លិនស្អុយស្អុយដែលយើងធម្មតាបាននេះបន្ទាប់មកធ្វើឲ្យយើងហ្នឹងដូចនៅអសោកឯងដល់អញ្ចឹងទៅយើងថាដូចធ្វើឲ្យឯងឈឺឬក៏ក្បាលឯងឈឺយើងបែងចែកអត់ច្បាស់ទេបាទដល់ពេលខ្លះអញ្ចឹងទៅការផ្ដោតពីរលាកហ្នឹងដែលធ្វើឲ្យយើងហ្នឹងឈឺក្បាលហ្នឹងហើយតែយើងឈឺតែម្ដុំម្ដុំហ្នឹងវាមិនខ្លាំងមិនតិចប៉ុន្តែ យើងញ៉ាំអីក៏វាអត់បាត់ដែរហ្នឹងហើយបាទធ្វើអីក៏មិនស្រួលខ្លួនខ្លួនហ្នឹងបាទហ្នឹងហើយបាទអរគុណលោកចាំដឹងឥឡូវសូមជួបប្រិមិត្តយើងមករុកសិនលោកធីនៅខាងខេត្តបាត់ដំបងចង់ដឹងថាលោកធីមានសំណួរអីសាក់សួរចាជំរាបសួរលោកធីចាចាសូមអញ្ជើញខ្ញុំមកជំនួយអីខ្ញុំក៏ចង់សួរថាអារលាកចាញ់អីមុខហ្នឹងអារលាកចំណងហ្នឹងខ្ញុំក៏ធ្លាប់ជួបដែរចាហើយម្ដងឥឡូវហ្នឹងក៏វាអត់បាត់ដែរចាដោយសារ ពេលដែលខ្ញុំបាញ់អាទឹកចំហនឹងចូលទៅវាក្រំតែអន់វាអត់អាចឲ្យយើងបាត់ណាចា
phê dân hiện thời dân nhằm ấy bắt đá ấy tới bây giờ nhằm dịch nhân dịch học võ ấy chà thưa ơi tăng thử mong bà việt bê việt thơ việt thơ dân chú chư nó không à trong chỉ mong quân chỉ mong dân tí nâng bàn tay không chỉ mong nó miễn phá phát ấy tình chà bà việt bê việt thơ việt thơ việt thơ việt thơ tôi cất lôi chém tôi cất miếng tơ phạt tôi nhà bạn phạt thì đào máu tơ phạt hai cái về lì ở đây bây giờ hai về lì tơ máu chích bàn à về lì tơ máu chích bàn hai thùng khăn chấm máu đây ăn được thì thùng khăn chấm máu nhom một thùng tê chấm máu nhọt thùng tê à chả bát bát chấm máu nhọt không bẩn té bia bia biến bẩn thà bia nó khăn ông chấm máu dân những bia là việc đôi chân về ăn ấp đôi kế trong dây thà mới sẽ đặt xuống lên nhom dễ riêng cần ngủ à chả chả vì ai bắt qua từ đó xuống lên đã được ăn nó à chả ở chân nhom trong xua cái thà cho bởi chân đạp xe ba chân là nhom lưỡi con để cho mình đến cái biển sát vì ai nâng châu lo là được thà dừng lại chụp á chân biết bạn là hai ba dừng cả xe ba rồi dừng nhưng từ เก็บอะไรเก็บอะไรเปลี่ยนประมาณไอ้จังนั้นยังจังซัวตัวเดิมเก็บประเด็นลูกที่เป้ได้ชื่อกบาลนั้นชื่อคลั่งไงอ๋อเรื่องคลั่งนี่เป็นแบบเรื่องคลั่งยังตั้งปีการเคลื่อนย้ายจ้ะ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 จ้
ចាពីតុកសាច់ដល់អីពួកសាច់អីអត់មានទេណាចាតែគឺកថាហើយជាមកពីរលាកអញ្ចឹងគាត់ឲ្យឆ្នាំញឹមលេបលេបហើយគេអន់តាមស្ក្រៅមកទៀតតាទៀតចាតាមរយៈនេះខ្ញុំបញ្ញាអនុប្រហែលជាប់ខ្លះខែបញ្ញាឆ្នាំចំហ្នឹងចំហ្នឹងចាបាទអញ្ចឹងពីក្រាន់តិចក៏គាត់ថាពីក្រាន់វាថាវាវាអត់ទៅមានការជិះចាក់ពីសង្កាមុនគឺថាវាលើក្នុងចំហយើងវាខ្ទប់ខ្ទប់ខ្ទប់អាខ្ទង់អាខ្ទង់មានមកខ្ទប់មកក៏បានចិត្តស្ពល់យើងចាពីវោះវោះជិញជាដៃទៅប្រហែលជាមកទឹកជិញពីចំហមកអញ្ចឹងចាបាទខ្ទប់ខ្ទប់អញ្ចឹងបានខ្ញុំខ្ញុំលើវាចាប់ប្រតិទិនមានប្រសាសន៍ហ្នឹងបានស្អាតច្បាស់បាទចុះលោកភីឈឺឈឺរយៈពេលប្រហែលណៃតែខ្ញុំយូរយូរក្រោយហ្នឹងប្រហែលជាជាប់ប្រហែលជាបាទចំសួរកន្តិចថាហ្នឹងឆ្លងអត់ខ្ញុំវាឆ្លងអត់ឆ្លងណែអត់ចាបាទអរគុណអរគុណលោកឥឡូវហ្នឹងអត់អស់សំនួនណាលោកលោកភីតែខ្ញុំហ្នឹងខ្ញុំចង់បញ្ជាក់គាត់ថាព្រោះងារកន្លងមកពីមុនខ្ញុំអត់ដែរមានអញ្ចឹងកើតទេចាគាត់ទៅពេលខ្ញុំមានមិនអោះដាច់ទៅវិញទៅហើយអោះបាទសូមអញ្ជើញលោកធីបន្តទៀតអោះដាច់ហើយចាសូមអញ្ជើញលោកចិត្តទៅឆ្លើយបាទអាការៈលោកពូលោកពូបានមានប្រសាសន៍ថាគាត់បានទៅធ្វើ CT scan វាគឺជាការថតនៃសាច់គូក្បាលមួយឆ្អឹងប្រអប់មុខណាបាទអាហ្នឹងវាជាការប្រសាសន៍ដើម្បីឲ្យយើងដឹងថាពេលខ្លះយើងមានការលលាកប៉ុន្តែវាមិនជាលក្ខណៈថាធ្វើឲ្យយើងហ្នឹងមើលទៅវាតាមដៃយើងដោយសារការលិកគាត់ដូចស្ដាំងវាតើអាការៈតែគាត់បាននិយាយមកគឺវាតកតងពេកខ្លះអាឡែកស៊ីចូលទួមដោយសារពេកខ្លះបំលែងមួយក្នុងខ្លួនយើងដែលធ្វើឲ្យគាត់នឹងចាប់ផ្ដើមមានអាឡែកស៊ីដែលអាការៈវាដូចជាលំអស់ចំអស់តឹងចំអស់ជួនណាទៅ he is សបោវាទៅយើងសង្កេតឃើញពេកខ្លះអ្នកជំងឺអត់មានជំងឺលំអស់ចំអស់ទេប៉ុន្តែពេលគាត់ញ៉ាំអីគាត់មានបាតុកម្មយើងដឹងមកបាទអ្នកខ្លះក៏ធ្វើឲ្យគាត់នឹងតឹងចំអស់អញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងទៅគាត់ពេលគាត់បាញ់ស្ប្រេបាត់លលាកហ្នឹងស្ប្រេហ្នឹងពាក្យថាបាត់លលាកដល់អញ្ចឹងទៅតែធ្វើឲ្យគាត់ហ្នឹងរៀងធូរដល់ដង្ហើមបានណាហ្នឹងហើយព្រោះតែអាការៈគាត់ហ្នឹងជីក្បាលខ្ទង់ខ្ទង់ហ្នឹងវាភាគច្រើនបញ្ហាលលាកចំអស់ហ្នឹងវាមិនមែនជាជីក្បាលមិនមែនមកពីលលាកចំអស់ទាំងអស់ជួនណាទៅគាត់តកតងមួយសម្ពាធឈាមគាត់តែគាត់ត្រូវតាមដែរបាទណាហ្នឹងហើយបាទហ្នឹងហើយពូគាត់បានធ្វើ CT scan ថតហើយអញ្ចឹងមានន័យថាចំហគាត់ហ្នឹងវាមានអាចមានបញ្ហាអាឡែកស៊ីឬអាលីអេតស្លឹកស្ដាយបាទតែគាត់ត្រូវប្រើថ្នាំហើយយើងតាមដានវាយតម្លៃវាណាបាទហ្នឹងហើយដោយសារពេលខ្លះការលាកចំហវាតាមដៃដល់អញ្ចឹងទៅយើងប្រើថ្នាំយើងត្រូវចំណាយពេលវេលាមិនថាយើងប្រើម្ដងអញ្ចឹងវាអាចបាត់ទៅណាហ្នឹងហើយបាទចា
chắc mình này thà đôi lục thì chắc mình rồi liệu làm lại thì cứ rót quạt rồi liệu sụi sáng hay bắt tua mà tiếc quạt bàn tờ bên đất mờ trầm trờ hay trà trái lục thì quạt xu thà ta chung ngư nắng chlon đấy bạn đang ngày vì chỉ chuẩn nói đó đang ngày chung ngư nắng vì ắt chlon này nè bạn đang ngày phổ dương ca rồi nè nắng đời xa tìm mỗi tam bom phải đọt từng tháng tí pí vì ai chạy cho mùi tham anh dương nè bạn đang ngày bồ ti ho vừa tới vì chỉ battery mùi mùi tam mà giật than dương ngủ nở nè bạn đoàn chân tới vì mình chưa chung ngư chlon này bạn nè tại tiết nâng chuẩn bị số lục chậm đứt nâng nâng sầm nô bao lục thì đại tiện to nâng cao chi bàn chả lục chậm đứt nick trong trạng nâng thả mua là hai ấy đại bản đa loại cao miền trong người rồi liệt cho ăn xin luôn là một nâng bạn mua là hai miền pi dòng bóng của ta dương ban chai bia trên chỉ túi xin tiết thì mỗi cái tạ to mùi cái hai tha vino sẽ miền này tham mây hộp nó bị chua tam chỉ mỏi dương mỏi xa chỉ riêng ngon thằng ấy dương thử ca đọt đường hàm trình châu đòn chân tớ bại giả các viên tay là miên bộ mê lục xinh xê vì hỏi bạn á là ngày đại chẳng bằng chủ mỏ dương lại chẳng là sầm phong vi vi thử miên hùng chủ mỏ vi thử miên sạch chủ mỏ y xinh xê nằm bay riêng sầm an hay cùng chạm mê lục hay cùng nâng có viên miên chia tờ môi kis ong dìm xinh xê tầm bay cục sạch vận tay đo pe dương ở ban bảy giả tình chân tớ vi thử dương nâng miên lực chủ mỏ bà đôi dân sống kê khơi đôi bong bôn mà bu minh này qua chỉ nẹ sân trí thì chớ bởi quả áp bẹ mà áp bẹ ấy quả như nâng là liệu cho mò hai miên à liệu à chẳng bà hông bọc nâng á đời xa vi sơ tài chỉ mê lô bì bò mô đông hai vi bòm lại một thú nó bàn nâng ấy đoàn chân tớ bàn à mê lô tặng áo nâng vi bàn vay lô hai vi chập đang mở bằng cô chùm nguồn chớ nâng chân tớ vi thờ bà bò lô ca bì cho sái vi tớ thờ miên ca là liệu bà bù mê lô nâng vi miên à chùm hiên vi bê vi tập trung chọn nơi cao sẽ ca dưỡng và tỏ máu vi bùm lại bùm rúa và tỏ máu việc bùng có con trai ba ở vi chờ này và tỏ máu bọc con cà phê như nó chỉ nhận cà phê với tới mới chúng được thông tin biết cứ cả to mùi thằng mình cam bắt ở trong po như nó nơi hàng khổ bia bạn nơi hàng fast ăn phơi giờ nó bạn khổ bia biết cứ chờ thôi thằng mình thì nó pê khá như miền tại coi si thằng anh toàn chẳng việc liên đan từ từ liệt trong tập bồi dương buổi tới ca đã viết thì chớ như là liệt tầm mặt hàng gì dương dùng kê khơi thay tại dương là liệt mặt hàng như thời thời song sai giờ đại chỉ là sầm quan chất năng bán ngày bán mua là hạt tìm muối cứ nói xa tìm mê rộ nắng trôi tam chụp màu chụp nói nắng lâu bị chạm đất bia ai bẹp pon nắng ảnh lẹt gì đây thế việc khó khăn nhất rồi mua dạng mày bạn năng ngày buổi tới miền cả ta xanh xanh dương chấp vi tục vi chia cả ta lẹt gì bạn vi cái chiều cả ta chụp tối đài thở oi nhẹ dừng hơi nắng chấp ở liệt năng ngày đôi nhẹ khác gọi miền đại bài tiết miền này than tục nồng bãi nhẹ khác miền là lẹt gì cuộc sống của tôi không anh khác vi miền bọc bóng cam pi ở sau năng ngày vi cứ chia cả ta chụp tối đài thở oi nhẹ dừng hơi đài mà chụp vi nắng miền ca ở liệt chấp năng ngày bạn đoàn chân tới vì mình chỉ mua thái với người chia cả ta chúng tôi là ngày và là ngày biết ai đây thưa ông mình là liệu ở trong tập hợp một lưu cò trong nơi thằng ngày như thằng ở thằng bạn cha môi tiết đã lâu bị chậm đập tha tẹt to nâng ca lệ cho ông xin lúc mục nâng ai bẩn đá mau pì thâm mình vì chọt tẹt to nâng thâm mình miền tây than là pê đại dương chư thâm mình vì ai nâng thamanh khẳng cắm rồi có khẳng lơ đặc biệt bẹp pon chụp đuổi đang chụp mỏng dương nè phía trên bị tẹt to mùi thamanh kiềm dương thamanh nó khẳng lơ bạn là ngày vừa tới dương có sống cái khơi tha pek lá quạp siêu ba thamanh ban thầm thở đoàn chân tới vì thưa quạt nó là liệu chẳng thọ mục là ngày đời xa pe nên chẳng tới quạt lại chỉ người cha cha nó quạt thở đó thamanh phó nè mình và tọa má từ cơ sĩ thằng ấy qua thử tại implant ấy xinh xí nhé bị trở những đằng này đòn chân tới về khá
ca sum a ana mai a ban lo đó chừng tới chơi ai nạ chừng khác mà đó ham thpo cha đời xa quát tầm đó thằng mình quát phèm mong nhóm tầm đó thằng mình cha về ai nhắm tham đắp ngay chẳng bị ạt thùng và dân cho mới có miên ca lìa chẳng thpo nó càng lừa đời xa ở bia lịch thằng mình mồi chẳng thpo nó bia nó kia khnề bay đòn chừng tới bia điện đắt rồi lìa chàng chẳng bia lìa to to mà đông nâng cao với tới nẹt khác của mao pe ở miền mê rốt cha miền này thay quạt thùng nguồn á đời xa ca đó thằng mình nâng ngay đập nâng ngay đòn chừng tới nẹt khác của ai kênh nơi dùng cư hoàn toàn là xa bê hụt trơn bê nơi bê ở dương chú cụ bê thăm anh gọi ấp ba nửa xăm á đi thầm thờ xa ba đó nâng ngay đã miếng bánh ha trơn tiết đầy dương thử dạy bạn đoàn chân tất bê dương xăm á thăm anh đi gọi đại implant thăm anh nó vi xong khán á bộ dương tương tại implant thăm anh dương đã bật thọ đại mệnh khuôn dương nóng châu khổng đằng bởi toàn mát nơi bê dương đã xa mê mê hụt mê anh chẳng ạc lành nóng bê nghi nóng bằng co mì rồi toàn chứng về lại có mau hao mục hao mày mà lại những thời bị giật cam bất mau bị bệnh ha thầm mình bạn anh nước mau bị cam chuyện mà thầm mình khổ bài khang trong niên khang thầm mình nó còn qua bị chay cái té nó cam chuyện bát rồi môi mau bị ấy bây giờ thời xa xong thì lại quan nó ngập ban steady thầm thở mình hay thay cùng chậm mì rồi phổ quát môn đằng quát đã vậy mỗi quát thở khuôn liêng bành toàn chứng về mình cả sầm nó tích túi chụp nó mà đông đông năng một tay riêng bán xong ai bị thầm thờ với nhau thằng nào mình chẳng tế đã chỉ như mau là liệt thao một hơi phía chờ nó bị mình cao cùng bạn đòi xa quạt chà là ngày đã khá mình đông đông ai mà đã khá mình là lẹt xì là ngày toàn chẳng bị là liệt mà đông trong tour nâng tầng ở vẫn đái một hai mà bị thầm mình chẳng riêng thử ao giờ cụ bé thầm mình lại đang quạt liên xong ai ấy giờ xa miền bắc nhà ai ở riêng thử ở thằng nam xa quạt là ngày đại riêng thử do cho tôi đã phù năng ngày phù bị chia chun dương năng ngày quạt là bình dụng thư thầm mình nơi không bắt tay hiếm còn to sẽ bán thư thầm mình nung tay hiếm đòn chẳng tới dương khơi nhờ miền phò bị bạc khá khá đầy về cả làng cha con lục bị chậm đợt thả cất tới ở cặp chị bà thầm mình nâng bàn nhà thầm mình nâng bớt sân chị dương chị thầm mình dương vì ai bị chôm ta nâng chung người rồi liệt chẳng xin luôn một nâng bài đời xa tại vì việc kỹ khnề mình tệ nâng chẳng thpoal mà dương cha chẳng thpoal chẳng bờ sân chỉ dương tập chỉ ba lấy cục bẹt thằng mình quạt phơi bờ hai bờ nào là miền mê rô ấy châu tới dương miền cà bờ bạc đôi lúc bị chậm được tham bị ai châu tới bờ tục sừng cùm một toàn ấy đời xa mê hụt chẳng tệ chẳng dương bà dương ai miền cù thằng đó chỉ bật phù bà cả đấy nhom nhom bình vô nấy bia top cá mi này là ngày gần ngày ba prey mật dương là tam tổng po facebook quạt xua tha ca rồi liệt cho ăn xin luôn là một nắng ai bị vọt tới chi chầm ngư mà hai đi chầm mỏ đại rồi tì rồi co ai bị vọt tới chi ăn lẹt gì đại rồi tì bạn con chầm pua sầm nô nấy ca rồi liệt làm đấy phía chờ em bia thay miên mê đâu nó không ngờ khuôn dương đại bia tham ai dương hai tha áp sái thì cứ chia ca bộ một đông nay ở cao sĩ ca so để sập tới đòn chân tới bia ai thưa ở dương nắng ở địa sòm khu và tọa máu chuyên na tới dương ai miên tu nó không khu các bà bạn đẹp khác của miên tu nơi sờ tọp này là ngày hàng này hàng mấy bạn là ngày bia mình ai bị vọt tới chia đẹp sĩ đưa vào cao sĩ ca mà hai lý gì bạn là ngày bạn cho bớt sân chia rồi liệt sau ông khu các bà nắng nắng mình đây tha bị chiên tận đo đầm nạ cá thun thung ngô bạn được cái mình rồi liệt sau ông khu các bà bị thun thung ngô bạn và tọa máu dương thời tam đan hai giờ dương thời chia ba đòi sực tết là ngày mặt chặt thành chân tế với ai sập là ngày vừa liệt sau ông khu bị chấn tại dương thôi và hai với ai bạc cá y sen sen bạc bò đó khu các bà đơn chân tới việc làm này phù hợp cho ông thua nơi một dương ấy nắng cứ viên nơi chất với cứ chia sẻ với nơi chất ba giờ thì khô dưỡng ba giờ thì ở trong ba cái ba dưỡng đoàn chân tới với tài miên cái thì đạt chung với nhau ba lần này viên miên tu nơi một lê tu nơi khô các ba là nắng đầm nặng ca nó thôn thô nó ba lần này đầm nặng ca nó thôn thô với tới với thử miên ca thử ca về cả ta ba làm bay bao hoa tu nơi phù tu nó phải ở vi bằng cá lăng miền này theo vi collect thì ta vi form cả vi lớp pi pi xong thì máy được bay xong thì máy tôi dương đã tham gia mán á tham chi ba mán có vi ắt cầm chặt ba này tôi dương cho bảo hộ vi bạn
À, vì sao tí hay bà nhìn đã thằng em tới việc thù tôi nè cái đau ai ta về khai tới gì tôi dương đã thằng em mấy cầu mình nghĩ thù đề đòi dương bà hồ điên xâm áp vì do mê đốt cho nhà ở bà việc thù đoàn chân tới vì mình cao bằng bạc với tới vì chất nơi không khu khá ba dương đoàn chân tới vì thời mình khu bạc ai kể tế đầy miền vì chị bạc tâm tơ nó mà cái ai thù bàn nó bàn là ngay nó khủng chà chà ở con trang lâu chậm đất sẽ đập mơ tơ đôi chìa vì bọc bạc mình tên bọc hết chung ngư rồi liệt cho ăn xin nụ mục này chẳng đăng tiện tôn là rốt sở nhà với lục vị chạm đất vì miên rốt sở nhà chẳng mất đài dương dương cua tại vô chất tục đã chà bạn rốt sở nhà viết em bắt xàm anh nhé tí mũi ở vầy đài sống khán cứ nẹ chừng ngư nắng quạt miên ca chư thập bò chư mộc chư thập bò và tỏa mát quạt miền là ca đã cúp xong chỉ mới ca chi các bà đã khá bê máu miền là ca đã khá đau bên tay mình khá đau khăn ấy khá đau là biệt thả ập bập nè là ngày chư mục chư thua với ta có thông khăn khuôn ấy không cho món miền thông khăn sôi sôi nè và là ngày nhạc khá có bắt bóng khăn tam đồng tử phù biên minh tu miền ấy nhận tới việc thưa ao dương nhiên dương hạt ập đằng khăn này ập đằng khăn thì chư toal chư mục ấy nó chư cầm rắt mạch tới lòng chạm bạn nè khá chư tổ mồm bên đấy ở vậy đài dương có sẵn quá nó bê quạt ao nữa nó bê ao chân tới bởi dương là thì ở chân toal nó miếng tốt vì dương ao chân tới dương đăng khu anh ta chư toal hiện khăn mà chờ tới nè khá bạc toal của anh ta chư chân mừng chờ bạn đang việc cứ trả ca đã đài miên bành hát cho ông thập bò anh ạ khá bắt tới chư mà chư, bắn đá bia hao mấy lộp chẳng bia cổng đó á, phố bia là địa ông bà hao vì vậy thay bia từ yên miên cứ tốt với từ bụng bánh à bà hao một nắng chờ phố bà chắc ông dương nắng bia đã xa xong lấy nhưng chẳng tới bia bà hao đầm bây đã xa xong bia đó chờ bà bà bê bia miên là lĩa bia xe đoàn chẳng tới dương tập bà mà đâu nắng bạn đang thật chư chà lấy lục chèm đất cạn này đồ chờ lục thì quạt bàn lực làng chẳng quạt bên đây thà quạt chư phần ấy mình ở bàn đằng thà dẹp bên này cả chư bạc quạt nó dẹp bên mà này cho tiện tôn đằng ca chia bàn với chẳng mình đấy lục chèm đất bạn vậy tới ca rồi thì trong sport nó riêng ban trai chị bay dần than tim mũi ở bậc cỏ buồn là tất bia sôi sả bị buồn là tất tâm bay tất bia mà súng dân thả bóng cúp bật tỏ má lư bay khá dân hai lư tập biệt tất dân hai tha về làm vậy với cả này lục thí quạt thơ scan thơ ấy về miền ca lì ấy thế toàn chân tới là ca là quạt nắng bia sản thiên nâng alexi bên tay bia chị alexi môi đè được đã đời xa cái quạt nhắm mấy bản quạt miền làm tha chứ bạn là ngay còn bia ở miền đồng cho mọi sinh sinh như bạn là ngay với tới về tạ to mùi pi dân chân chân tới về miền ca rồi lì ấy sinh cúp xong rồi mùi chúng chẳng bờ sân chỉ cào buôn sập đá nơi con ông cầm rạch sụp đôi sập đá chập pi đập pi sập đá tới bàn rạp rải đập pi sập đá ở tràn đấy hay bây giờ kịch tới cáp chỉ bàn với cáp chỉ bàn với dòng mạch từ lục chậm bạn cáp môn năng chia bá tí mũi cái thử thoát chế X-ray mục á, bạn đang viết cái gì ở trái cái tay bị môn năng ngày chào chúng ta lấy cái outer city scan nhạc là những ai cho endoscopic cứ chỉ ca cho chúng nó làm bay mưa thang cao dựng ca mình hào mình ai ớt với tới dân vai thầm lại á bạn với tới ca phía ba đời xa lấy viết chìa bất thiên bắt đầy phía trái viết cứ chìa người và trăm đoàn chân tới bị môn dân ai ca phía ba ta mà ta tì và từ đọc ngay chủng phun là đôi sáp bờ làm lại nó về dương thơ scan thử anh chẳng tới bây giờ liệu chẳng bò dương trung bình bật tầng ó nhưng ai cho tham sao mà dạng cùng đợt tiếp là về ở bay khai ba này bay khai tầm bay ở bay làm lại tham bị ba tận nè năng ai bờ bát bằng dương ai thơ ca về cắt năng ai phù ở cao về cắt là nắng về hái về ai bò bằng mình năng ai phù phía chia chia trường ngữ phê con mình đây tha chụp nhọc nhọc nâng ấy mình tha dừng về quạt hái quạt bạt này quạt bạt chứ ba bạt nâng ấy mê khá mê hụt chô tiếp quạt là thịt tiệt bạt nâng ấy chẳng bằng kê ở xã là bông ao chẳng làm dù bên tay cũng đặt tiếp bây khai nâng ấy bạt lúc bị chậm đứt mến lực làng tệ tôn nâng cạp chị bà bà sân chị
bốn sập đá dương chặt tục thà đuôi sờ đàng rồi liệt cho ăn xin nó mộc nó đuôi sờ đàng hay cặp chiếc bán là nó chăm bách thở tập ra thân nam món rồi mua dạng mày đầu chặt dương khoản là ông mà thà dương thưa tam bài thò mà chia tất nè bà dương này vậy tới vô bao nhóm cách thà ở tầm miền đất sài nhà miền ấy dương thở thưa cặp chiếc bài ba phù cho mọi dương nắng dương thật đó đừng ham chinh châu đòn chân tới viêm mê độ ai xin xin này dương bơm mình thử nhá ba nương ngày ba phê đôi sàn chắc dương thật phải tham pi mà tất tới đắp ngày nương ngày ba làm bây giờ cặp mình thôi giờ phò bị ba nương ngày ba nương ngày chân chân tụ bây giờ đôi sàn đang còn đau ấy còn thở tại pranam này còn tái còn là tham nắng còn rất tiệp nương ngày tiệp ủi tái giờ bê khay nương ngày giờ bê khay cha ọcun dừng cho ở đôi chì lục thìn chân có than ở bên để quạt ở phần đất vừa cả thọt city scan đang hơi hơi chân tới dừng chặt tục quạt thà quạt sụi sáng bờ sân chì sụi sáng phần em ở bên để quạt nhầm và hốc nhầm ấy tới vừa quạt đôi lẹt nạ đôi lẹt xí bàn có thực cam như này bàn chân tới bàn quạt bàn dây thà bên quạt bàn nhạc tham dùng món nắng vi thù bởi ra cam bánh tham chủ món nó thơm chủ món nó tôi chỉ tham mà lẹt xì chẳng vì thợ ở Kazuka ở lẹt xì nắng bia bạch và tọa má có vì thợ ở chủ món qua nắng đỏ thằng ham xù đây và là ngày đoàn chân tới dương ai phở vì tam cùng đại vi thợ tục dương á và phần tay chủ món qua miền ai vậy đoàn chân dương ai bay nhưng đời sau có thợ city scan hàng ngày bạn á từng ngày bạn phần tay cụ bé đây có ao nắng phía trắng có ao tham pu có mặt tập đây với gặp bắt đầu bằng có ao trên tầng ọt nắng á chà cho tẹt tôn nằng chùm ngư rồi liệt cái hai thà rồi liệt cho ăn xin nó mộc nắng à nắng vía miên tẹt con nằng ca sắp đặt đây thì môi thì chịu dớn á chà bạn nó bê vi à liệt à cho ăn xin nó mộc nơi bẹ cả đà bạn cho mò dướng bẹ cho mò mọi dân hàng khỏi nắng viết thơ ơi tập bắt chọn nơi hồn cho mọi bê khát nãy chừng máu ái miên a ca đã tôi từ chị nắng đôi bành miền này tha đôi từ lại nam muối từ xa ở sở báo tôi có tu nắng viết tàu hồ tập bắt tàu hồn cho mọi dân á hồn cho mọi nơi hàng khỏi nắng người thơ ơi còn nắng viên là ca lại chị là ngày bạn chẳng bê quạt bao tầng sao tới quạt mẹ làm đôi hăng tôi có từ chị quạt đôi ắt sơ sú lên được món tới từ ba năng ấy bị ai bắt buộc mình tái bị cầm đồ đây năng ấy cha chẳng bên này thà bị ai bị bòn đấy bạn vì mình chỉ ba nhà ai khăng bạn chứ tệ tôn năng ca sẽ đáp mình ca sẽ đáp hiện trường quạt đôi quạt mẹ làm thà ăn comfort thì bọn bên này thà đôi năng là sọc vì mình sùi cha sẽ đáp bên này thà sẽ đáp từ vì hưng từ chế rồi cô vì ai bạn biết đáp tới ai hưng từ chế và tọa má quạt mẹ làm được chị quan nắng đôi mình tô tắc ấy nó còn nắng bạn đó bạn đã thời quan mới tới đôi ấp miền phía sau của phía về nó còn ra sập đó nè cha ô bà bò tràn mình đèn cha mình dương bắt đầu chị che tràn tiệt tôn nè cặp chị bà lúc bị chậm đứt chậm bắt thở tập thở thân nam mày bà sẽ đuôi đàng chấn ở trường a chậm nãy pin một sập đài chân tới hay bữa sân chị rầm rầy nước là hồ tận đọc bay khai cha ai là hồ tận đọc bay khai cho cặp chị bà nâng ở nệ chậm ngứ quạt quạt thở tròn vậy tha vì a chia đã tết lâu chậm đứt ba ai vậy tới cặp chị bà thắng bên mình bà sân thì phía bùa nơi bà tay thay mùi sang của bố cứ bán sắc xa cáp siêu ba ở thân làm bộ acetomycin nắng thì mà có lại classification nắng dạ bê ở bay khai nắng bị ban chục chơi đó chẳng tới quạt lăng mong mùng hai ngon cả này nhẹ chừng có chuông với tới cáp siêu ba mình chục chơi của bố và tỏa máu thân làm đề khu bè ở phần này chịu cho mà mùng cung có nắng áo nắng viên miên ở xa chiếc cặp bình thoi ở chiếc là lạc sĩ xanh xanh bạn với tới ở bây đây nhóm phép nắng cứ kê sắp sàn thang cái ban chúc cháy nâng ngày cao sắp hết rồi chiên nâng ngày đặc sắc có một bài thử thơ ca việc cả đi đà chắc mình đây tha tụ bay về đuôi sẽ đang rồi có rằm rãi còn nơi tập chìa ba chìa đài bán nâng ngày chìa đài cho cả thằng đấy đôi lục thì chắc còn ai chìa ba chìa nâng lâu chẳng bạn còn ai chìa ba chìa bằng tay khai ta viên mình chìa ca lửa lý chẳng mọt chú nà tới viết chìa ca lửa lý nơi xa ở Alexi bằng chân tới chừng người Alexi bê khá nơi bê yên ta
mà hôp đưa cầu bạc giá cá đưa cầu ông ca xinh xinh vì thơ tục quạt là người thơ quạt nó trên lục sở nhà bằng chân tới quạt banh tham năng tới năm chùm hoa ba lời liệt nó vì thơ bán bố chừng như lạc sĩ tôi chừng đứng asma dân hướt bê ợp chứ ba ở chia đa gì dân thơ bê mình bỏ tự cám dân thơ bởi thằng này bạn là ngay bởi thơ ở chia ba đại cư ai tư hủ với ai lạc sĩ bạn nè chẳng cạn này lục thí thở thưa ca bình định ở ban trường luôn mình tên thật ta quạt ở lìa đôi xa tại lạc sĩ rồi co ở lìa chợ ăn xin lục hàng một lần chẳng lục thí bờ sân chợ ban sẽ đáp xong bình định ở ban chợ ban luôn mình tên chụp bị phe sai chỉ mới vì chậm được chụp liền tận lưu phần này đang ở chợ ban luôn mình tên đầm bay ở bậc cao thà lố rồi lìa chợ ăn xin lục mốc rồi có rồi lìa đời xa tái Alex gì chả đầm bay thưa cặp chị ba bị phụ bớt sân chia rồi liệt chị ăn xin được một nắng cặp chị ba cứ bật cốt chị chia lại tại bớt sân chia đời xa tái rồi liệt đời xa Alex gì cứ mình chia lại tỷ chả đời xa tại pê dương là do khay đai nick chom chong đằng bật thay tiệt lục chậm đợt tệ tồn thà dương miên cặp chị ba bớt sân chị dương cứ thà anh nắng vì ai mình đá mau pi à rồi liền nắng cứ khéo pi bả để than rồi co khéo pi mê ruột nắng vì ai mau pi dương giả bọt bao dương đôi chi dương nhầm à ha ấy để vì mình đá rồi rồi liền đại tiền nè bạn biết cũng đó phù biết mình chi ca chlong tam ở papua lồng lề ha rồi co chìm này nè khá có ai cả hepatitis A cũng như là hepatitis mũi trong tám cá nhà mà hà bằng chứng có miền vị ưu ấy đại ca thì ở papua thôi đừng ham lắm viêm mà ai tư luôn chứ đôi giờ pe khá dương cách tha anh ấy cứ chỉ ipotem mình đây tha mà tất cả này mình toàn bỏ slide đôi ưu ti ho dương nhầm ai nhân tới đại trường người covid nhầm năng lai chẳng bị chlong rồi ba bởi những nhà mà hai to mười quạt năng này anh đứng có việc chia sùng bôi những chlo những thời thời ca xa chiều này toàn chẳng ca việc cho mó cứ mình ai tới luôn chỉ mỗi lần tha chlong đời xa như nhầm hai thì bạn này mà ở còn chẳng việc mình liên cả bộ trai cho bạn lại thì chả vấn đề bởi những cực ở thiệt bật chạy sai cứ việc mình toàn miền chlong đời xa ca nhầm à ha ý tài tì để như vậy chạm khâu ấy tới chỉ chồng người liệt cho ăn xin luôn một nắng cứ ở tì vận tải ở chỗ vị thiên là ca dương ca pia bình dương ai ca pia có dương chia viên cùng ao ở ca miền à chồng người liệt cho ăn xin luôn một nắng chẳng mạch đài bạn chỉ thòm đá đời xa bờ tây dương đây toàn chân tây dương ở sơ trụ nè tăng nhiều mỏi mưa nơi sục chè chẽ cứ quạt nghe tăng nhiều mỏ ha đời xa ở cho đó đằng hai quạt nó chỉ chạy đàn dân tới quạt thời miền bắc thực cam ở sát chỗ mỏ dương nơi không nóng lắm cái hai thời infinite thời bình nén đấy còn bị đợt thời bình nén nóng thời quạt tăng nhiều mỏ đàn dân tới cụ về từ chỉ chỗ mỏ phong co nơi bắc tây chỉ chạy cái ao nhà chỉ nóng ở xa bay liên chỗ mỏ chỉ muốn năng sờm phe vai y sinh sấy làm bay liên sầm a từ sầm bao đời xa quạt cho một năng cả thì quạt luôn là bán và tới nơi dương quạt đôi khi này nơi bây giờ mình chẳng ngược là sai đối với tăng khuôn này là sai chút là sai thông như có ấy nói dân ai bán liên sử dụng phải ấy cho mùi cho mỏ liên sử dụng ạ bình đáng kia là ai vô tắc ấy tắc với thờ dân chú với nhỉ từ nâng này bà bờ sử dụng nâng viên chìa viên miên sử dụng biết đối nâng cao thịt ca dân đang chẳng tới nơi bây giờ chú tắc chú ấy dân mẹ ca đã xây nơi bây giờ liên sử dụng phải ấy chúng tôi chăm bón nhé, bạn là người bạn bạn. Chắc bà Obama tha dương mẹ rắm tha lồng bò ấy, bán. Cứ dương cho sòng phe chẳng bàn bán cho tới bán. Riêng việt tờ. Chà, cả bàn nướng ở Paraman dương ai bàn Paraman đòn. Vậy tới dương ai bàn ở bay đòn tới buôn đòn nè, khác ai bàn về phật lăng về dục lăng được chia ca liên chia phải chăm á. Tại sao quạt mẹ rắm tha quạt đôi hộp đã sai cả đã. Mẹ làm đồ ạ sử xây khăn xuống khăn nông khăn á bạn chúng bố khám ấy còn chăng nè khám ấy bia bị chở bia là liệt tạ cho mỏ nó ngay bia bức tiền là sai cả đá hồi tới bên nghi cho lông khăn nghi bạn nó ngay được khám ấy gọi điện sau nhưng tới được đoàn cho lông áp ôn cho lông ấy bạn nó ngay toàn chấm dương ai liên sử dụng phía ấy ở khám ấy nó tới bạn nó ngay bạn chà còn lưu bị chậm đợt về thì dương chất ở mình tên này nên chúng chọn đằng môi chùm nội tiệt
tao dương miên vị thiên là ca bóng ca đại tế lục trần đất. Ồ, vị thiên là ca bóng ca cứ phê chấn ở vậy đại dương miên sạp hay cứ tỷ bia có mà chụp vào đây là ngay bóng ca ca chụp vào đây là ngay bố ca chụp vào đây phê chấn vị thơ ơi thì ở bộ quan phơi đồng hàm kháng lơ dương kháng cao dương bật tỏa má vị thơ ơi miên smoking secondary smoking miên đây tha dương mình nhạc chụp bình tái vì bác qua tờ đó nhạc hật đó là ngay à tặng ơn là ngay thơ ơi qua nó miên bánh hà ở địa chủ mô đi có quạt sau phơi đồng hàm đôi nhạc ca thơ tên nhân tất và quạt miên bác bố đây bạn là ngay chà ở con lúc bị chậm đợt cho ở bục mặt đài mình thật ta quạt cô vô chất tục đã bất thị đà rồi bỏ quạt chẳng mạch là bạn chỉ thòm đá dương cùng lập nhóm nhóm cách thay cả chạy bạn sang ta sai vì lò nhưng anh chạy ở mặt trên mặt đồ nắng bạn làm bay ca pi xinh xinh là ngay ca pi mê đô ta sai xinh xinh buổi tới thời của mình nó miên sọc hiệp ở gần ngoan phùa nơi sọc dương nơi xa dương ở ban thư ca xa chứ nơi sọc kế còn là trường ngực là sai ở một nơi chắc slap hoặc bọn hoặc mơ nhẹ nâng này nơi âm tích gần chân nơi và đang gần chân này bạn cho chân tới là nhẹ trường ngực chắc mình ấy đoạt nâng ở bà chia chân khám quả yên ở miền tây đi rồi quả chá cứ quả ạc trong để chạy bạn sang này bạn chân đoạt cái miền ở program cảm thấy thế cứ chạy free nàng ngày áo tại tại chạ nàng ngày đoàn chẳng tới cái cà phê của hòa tham chẳng nè mình được cha tại sao rồi giờ trường ngữ đa sai đắng với chờ ngọt quan ngọt mưa nè đoàn chẳng là dọc cái miếng cằm thì chạ bạn sang đa sai ăn vô lùi mà bạn mình chạ nàng ngày bạn lâu vì chậm đợt ca chạ bạn sang đa sai vì ai chui tục cạn là không ca cùng ao miền trường ngữ rồi liệt chẳng xin luôn năm mục năm ban nàng ngày tại sao ca liệt nắng nhưng phải đẹp ca liệt nắng vì miền về ai miền mê tục bày tí mũi battery tí bí ở vai nữa tí bấy ở fungus sạch sạch nóng ca lang từng trùng phút này là miền bộ bóng cao biệt xoay battery nóng đời xa dị nè khá chụp bởi thầy y sinh xây người tớ mê tục tâm bộ bóng tờ ngang người tớ là bộ vai nữa ấy cứ chờ vai nữa ở là xa dị miền chờ vai nữa là xa dị miền bộ ở là xa dị bộ respiratory và tỏa mau miền bộ ăn phương ra là dương hai ở bạn sang là sai nắng bạn miền tây là phạt ông phu hoàng gia bộ adenovirus nắng biết biết chấn cứ chỉ virus đại ai cho biết ở trong xanh nơi riêng này cha nơi này đôi đôi lúc bị chậm đặc biệt bất sang chừng ở nơi xa tại ở chun cá ở bục quạt trụ bà rầy bạn cha nó về đây quạt trụ bà rầy ấy quạt đặc phôn quạt tơ sả biển và nên khi ông tam lâu cha dừng khơi nhá nè tụ bay kia quạt cặp bông ba bo cả đời bạn nói quạt trụ bà rầy đây mà chỉ hiếng ấy quạt đặc phôn quạt hay áp say bà rầy đó vía vía mình thấm ta ta quạt trụ và hơi nên lơ bạ nhà ca nó nhẹ chi lơ tam lơ nó đôi nên khi ông đợi chứ ta thở trong trong có thở thông lên bà rầy say bà rầy nữa đấy hay chút để không may con quạt nừng coi khang khỏi anh đang hay đài việc bằng bằng co từ chia mê rộ bạn đang ngày tâm tư vậy bạn bạn lực lá của anh chàng anh đang cơ ta sống khăn mình tên đài lúc ở bụng nhẹ mà đài anh áp chị ba nắng cua do chất tục đã tháng mẹ anh ta dương chủ vì chê tùm lọp bò dương bò dương bán chủ tới vì vì nơi ạch xuống ạch sọc ấy chẳng tê bằng tay vì phòl bà bò tất đó mình thầm tại khuôn dương sọc hiệp bò dương nẹ chủ nâng tê chắc bán kỳ thạ tất đó côn tất đó bà bôn krom kru xa tầng ọ chả miền bà nhà tầng ọ hay vì chê chùm lõng mê rộ mùi đôi lúc vì chẳng đất thà vì cát lăng chùm ngư rửa liệt chẳng xin nông mộng nó vì cát lăng đời xa bạ tê rì đời xa cá chụ bà rây nâng ai hay nẹ đại chụ bà rây hay nâng nẹ xa rô khlân bà rây nâng cứ tất tu rong kru ngôn chiên nẹ chụ tê tiết á bà nâng ngay chả chẳng đôi bật thị đá bọc quần chẳng cà nà nè krom kru xa nâng ở bục quạt trụ bà rầy hái con chẳng chẳng con nó sọc phía quan sát là ổ tê quạt sao vậy chả con lộ bà chạm đất ở bê bà lý dương ổ hay nếch chông xong ăn ổ xa khlây bà lộ bà chạm đất đài ở bà thiên bà thang ngay nếch dương bà đào ca chú chê tự lờ ca rồi liệt cho ăn xin lúc mốc nâng ạ ca rạ chứ cơ bà chả bà ở vậy đài chì xa nó bê bật mình chọc ở viện ý cứ chồng bóng dương thử tí muối dương thử đuôn nơi xa ạt nâng ngay bởi ta dương thử bắt nhằm sát luôn nơi sát và tỏa máu bại than chung bên có sát đấy đoàn chất những thời miên ca phương vị dạng bạn phù ở lời miên chứng ư phai phai chỉ trang đài
bây giờ anh chẳng tới thử ở cụ mà nó bạc bóng dì vật nâng ngay bạn chẳng tới dân thử vô chất tục nạ bạc nâng ở con trang lục bị chèm đợt hay xe mẹ bằng tí bệnh ở khi có bích thật ta dương miên tự tu xe vả cam có nông ca bình đất chiếc ba rồi có bắt đầu chụp ba tự lơ bảo phê chụp ngư rồi lý cho anh xin lúc mục nâng đá tí bạc dương miên và tỏa mà ở nơi mình tí bệnh ba mồm bẹo và có thoa CT scan đi có cho x-ray xe xe nơi bị ba đo trong trước để khi chờ anh đợi cụ bệnh ai kết tụng lập chất bàn ngày người ta giúp mình công ca nghe đại thạ ca nghe tặng ông bà mình cụ bệnh ai tu tới chỉ cho mong phong co lúc trước đây lúc phía bây giờ xa thì cô sinh sinh địa bàn nát bàn ngày bạn con tràn đôi lô vị chậm đợt bàn chuẩn bị chun chân tha xem đẹp mình tiếp về ok có bây cứ miền bắt đầu sự vật cam nâng hay chỉ cả bắt đầu sự vật cam đại miền tụng lục chất nâng tụng nối khó trời cấp bùn mình tên đời xa tại giờ miền xong về ông bà co hay mình tiếp về cứ xa đã làm mai cấp bùn mình tên và dân chỉ bề mặt bạn tự khởi cổ bạn đừng đại thà mình tìm pet ok có bây giờ mình tìm pet đại lập bấy hay miền tụng lục chật bị à tệ thì chuẩn mình tên hay bề mặt dương đại lục nẹt thờ ca tụng nẹt tụng đồng xã sụp quần miết được có tự tu xe và cám xôm tệ toàn tam bộ quần tụt sập lịch xôn lập bí bay rồi một hay pi xôn một hay pram được có xôn bài sập pram muối pram bùi rồi cả sập pram bún pram rồi một hay pram bay chào đón xa tại pevli ở hai nước trong sông thạm nó còn lục chậm đã chào đại chậm này pevli cho luôn được tăng cam bị thiệt bọt dương chạm bọt dài sầm nút nên khi ông có đôi chân sầm nút bay mặt dương có bạc bay mình tên.